ni salo Takarjala amchaio kaisa library phiyokjaknai Jorani Khorangni bwkhaktwi. Ke Jorani Khorangni uansukmungno teibo phunukna bagwi norokni bwkhaktwi kaisa bijap nok phiyogwi rijakkha, luku bijap nok. Belai khe norokno kha bai lamsogo o bijabo, o library o phaiwi norokno, o library o phaiwi norok o bijap rokno poriwi thangmano tei kwbangma omo haino sep rijakkha, tangwi hwnkha khe swrwngmung wngkha chini langma. Hwnkhe aboni bagwi norokno ang koina muchungo jara sikla sikli no karwi bo jara umor chakra, jara nogo achugwi tongnai borok rokno bo ang koina muchungo norok haino achugwi tongyawi o bijap, o jaga o sudu bijap simi porijaknaiya norok, koktwma bwlai bo kangnwi porinani sep tongnai. Aboni bagwi norokno koio o jaga o phaiwi norokni hamya, mane jora hamya o time riyawi, omo hai khe kaham lama swrwngmani bisingtwi o jaga o phaiwi norokni time no norok spend khaidi. Abono ang norokno koina muchungo joto sikla sikli joto rwngnogo swrwngwi tongnai rokno ang koina muchungo norok oro phaiwi omo hai khe swrwngmungno norokni sago phnangwi hai khe norokni je akol hai khe ba giyan hwnwi chwng je salaimani obono norok lukuni thani pirdi. Tangwi hwnkha khe chwng kaisa, chwng saimano kaisa word, kaisa kaisa alphabet bai swnamjago. Hwnkha khe kaisa kaisa alphabet swnamjagwi se kaisa word wngo. Kaisa vowel bo kaisa kaisa word wngo. Norok jotono saimano romde Kokborok o hwnkha khe a, amtwi hai English o bo a, kaisa no kaisa a, mane ekti hai da kaisa chwng abono kaisa meaning wngo. Amo hai khe chwng kaisa kaisa swrwngwi se amswk mano. Hwnkha khe oro to kwbangma bijap tongo. Hwnkhe chwng jeswk mankha aswk norokni thani chaitokha je kaham khe norok swrwngwi manthwng, obono chwng norok thani jeswk mansak sep kaham boi rwkha je manmani. Teibo kwbangma bwskangni salrogo norokni thani chwng bijap manthok rwnani bagwi chaitoknai college, university ni jara university o swrwngwi tongnai rok, jara TPSC ni bagwi prepare khai tongnai rok, aboni guidebook bo norok manthogo oro, norok phai naiphai mano. Hwnkhe ani bwkhaktwi aswkno norokni thani koimung, jotono no hambai. Debbarma, ang tabuk B.Ed khlai tongo IASE Kunjubon. Aswkno hambai. Tini ni o jora. Chini tini luku bijap nok tini Takarjala hatio khulokmani bai chwng oroni joto amchai lukurokno kobokjago, joto swrwng tongnai tai college university tei kwbangma amchomung rok rwnani bagwi tiyar khai tongnai rok borok oro phai bongni kwbangma bijap rok naiphai mano, pori phai mano, tei chwng oro je chwng mansa jora tei chwng oro bijap tongo, tei koktwma bwlai rok bo tongo, tei norok jotono khatungwi o bijap nogo phai pori phainani bagwi jotono no kobokjago, Jorani Khorangni khoroksa adong wngwi. Aswkno hambai. Jotono, hinkhe tini 26 January 2022, chwng Takarjala hati tei Boyar Supermarket o tini public library Jorani Khorang luku bijap nok phiyogwi rwjakkha tini. Hinkhe aboni bagwi ang belaino khatungo tei hambai ma rwo chini Jorani Khorang komthinai sir no. Tei tini no panda o je phiyok thani sir chong manjak phaikha chini Jorani Khorang komthinai sir ojma Narendra Debbarma tei o Takarjala amchaini chini chakra Johor Debbarma tei chini o Takarjala nino haino hai borom gwnang chakra Romani Debbarma, obo hai khe. Tei borokno to hambai rwo, borok nangkukma kok sai thangmani bagwi. Tei tini no je bijap phiyokma jagao chini belaino khatungo ang, tamni hinkhe o amchaini lukurok phaiwi oro bijap pori phainani bagwi ang abobo kobogo. Tei boma hai boma hai bijap rok chwng tonwi mankha, abo wngkha chini je literature o, tei school ni syllabus, tei UPSC, civil service, je competitive exam rwi mannai experience borok phaiwi oro bijap pori phai manno. Tei o bijap nok phiyokjak tongnai chwng regular no, tabukni continue no phiyokjagwi tongnai. Hinkhe aboni bagwino ang kobogo jotono o amchaio tongnai Jompuijala, Takarjala, Gabardihai amchaini je lukurok sikla wngthwng, chwrai wngthwng, swrwngwi tongnai jotono phaiwi oro bijap pori phai mano. Chwng teibo siwi mano Kokborok, Bengali tei English obo hai ni kokni bijap oro dal bidal tongo. Amswk sawi ang jotono teisa hambai rwui.